Wajéb payah taulang ayat-ayat nyang kreueh-kreueh that nyoe deungon yakin-yakin lagée na, deungon até nyang khusyuk that, nyang payah tatueng ie seumayang dilée nyang gohlom jeuet takheun nyan. Payah tarah babah, muka, jaroe, sapai, ôk, geulinyueng, gaki, nyang gohlom tadong seumayang meuhadab ngon Po teu Allah. Leubeh-leubeh watée geutanyoe susah, hana seumangat, teumakot, putôh asa, grah, dan deuk, lagée bak watée geutanyoe payah tajak meugeurilya bak tapeudong hak teuh. Maka bak watée nyan barô tateupeue doá nyoe na kheueh peurisée geutanyoe nyang khong that. Han beusot ngon aneuëk beudé, han jipajoh lé peudeueng, tungkat nyang han patah-patah, dan watée tapeubuet nyan limong goe siuroe, suboh, suboh, luho, asa, meugreb, dan isya, dalam watée-watée nyang dumnan meuatô, hana geubri ruweueng meusireuet dalam cring putôh asa. Geubri ingat keu geutanyoe sabe soe geutanyoe, pat neuduek geutanyoe dalam donya dan di akhirat. Ho teungoh tajak, peue teungoh tapeubuet, pakon, nyan barô phon tateupeue makna Islam. Arti kata jih, peujok droe bak Tuhan sibagoe saboh agama nyang ék bri keukuatan jiwa, nyang ék peuna keukuatan seumangat keu soe nyang peureulée bak geupeudong hak geuh. Sang doá seumayang Islam ka neuatô lé Allah deungon maksud peupeunoh hajat sidroe peumimpén geurilya, supaya keumah geupeutheun seumangat peungikot-peungikot geuh bék patah. Keunyoe, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kheueh sidroe peumimpén geurilya phon-phon agama Islam teudong. Watée seumangat geutanyoe dumnan kong, Watée seumangat geutanyoe dumnan kong, dan si peunjajah nyoe, si peunjajah han keumah jipeuhatalo geutanyoe.